zoo os, nyob zoo na, no peb tuaj thaij zog tuaj txog Vaj Vias na. Lawv caij nkoj heev tiag tiag. Lub nkoj ntawd pom ntxeev na los? Tsis txawj nquam. Yus tsis txawj nquam ces nws ntxeev puas yog? Txawj nquam ces nws tsis ntxeev na yom. Ub, nej saib Vaj Vias os, tus dej tsis loj tsis me, tab tom zoo ua si. Peb tuaj thaij nkoj. Tej roob hav no nws zoo nkauj kawg. Nej saib tus dej lawv caij nkoj. Ub, cov dej ntab cuag nkaus no, yog tsis loj loj ntshe zoo nkauj yog txwv. Dej mas txawg lug txawg lug no. Tim no tej hab na ham nkaus. Kuv yog kuv saib caij nkoj kuv dias taub hau luaj li. Ris pais lawm. No MC peb tuaj thaij txoj nkauj. No MC hu na, no tus pheb no wb hu ke. Pab pais caum wb, pab yuav caum ua cas, tais tus YouTube ntawm Meskas tsis paub hais. Mov Lis los? Koj txaus ntshai luaj li. Tus mus koob pem no. Lub tsev no, roob hav. Ces roob hav no hais los nws twb tsis zoo nkauj uas puag pem Noom Khiaum pem peb zos. Cas kuv pom caij cov nkoj nquam mas cas zoo caij, yog caij zoo ceev ceev nkaus kim kim taub hau. Zoo nkauj pais nrhiav tus qhov yom. Es tau tham ncauj ncauj dawb paug. Seb lawv caij nkoj lom zem lom zem. Thawj zaug kuv tuaj Vias, lam tuaj nyob Vias tau peb xyoo no tsis tau tuaj txog Vias dua. Tej no no tsis coob sab Amelikas ntau. Peb tej tsheb ncig ncig pob tsuas pem dab tsi, Noom Khiaum pem no, Noom Khiaum, Vias. Tej zos pem no, tej no chaw siab muaj zos nyob tib si ne. Zoo nkauj no pob tsuas siab siab puag pem. Peb caij tsheb ces yuav ceev ceev zog nej pom tsis txhua. Ub, cas tsis yog yus tuaj ua si, lawv tuaj kawm ntawv ub, lawv tseem kawm ntawv. Hnub no kuv tsis zoo ua si na. Zoo nkauj. Coj nej saib lub xov tab sis suam zoo nkauj, zoo nkauj los mam thaij txiav nkauj rau nej saib. Saib no. Txoj kev. Kho siab tiag tiag pob tsuas no. Tab sis pob tsuas no twb tsis loj. Pob tsuas no kuj loj na, tab sis nws hais kiag ncaj nws muaj ntau ntau xwb, pem peb zos nws tsis muaj pob tsuas ntau no, tab sis peb cov pob tsuas pem zoo nkauj dua xwb. Tiaj li tiaj puag nrad lub pob tsuas txawb tod no. Tiaj tiaj puag tod lub pob tsuas txawb tod. Tej tsuas pem peb lub roob mus mus puag saud ces ua lub pob tsuas txawb tod. Zog tej tsheb kaum av ces txawb tej kaum tej pawg av pov tod. Zoo nkauj tas tas Amelikas mas, caij tsheb ua si tas mas. Ua, nyob zoo os nraug, coj kom lawv hnov yus. Tej no zos li zos. Ces Amelikas xav dub ne. Tab sis lawv ntawd lawv twb tsis dub yom, lawv ces liab yom. Lawv ntawd lawv liab tsis pes tsawg li rov qab dawb. Peb tuaj txog ntua tom qhov chaw lawv da da dej. Tsaug zog kawg. Kub li lawv. Nqa lub lam phoo koj. Xws li nqa koj daim tiab kom tas mas. Sawv ntawd koj. Kho siab khuav, yog deb dhau mus lauj. Xeem Khuam ne nws muaj pob tsuas no ntshe. Ua roob, xeem Khuam tsis pob tsuas, ua roob. Mus hab muag khaub ncaws. Lawv tsis pub tsheb, koob los pub kawg. Lawv dai neeg tid os. Ntsis koj ib tug neeg dai los tid pab neeg tseem tos ya ya tid. Nej aib puag saud nej puas pom li puag saud ib nta roob puag tod. Tej no tab laj neeg coob coob. Ua hnub thiab lawv puas kam? No ib tug hluas nkauj no peb tuaj hab. Hluas nkauj nyob zoo os. Hluas nkauj Hmoob tsi os? Hmoob Lauj, zoo nkauj. Zoo nyab. No peb tuaj thaij nkauj puag pem Vaj Vias saib cov neeg lawv dai puag tid os. Ua, ces lawv dai luv luv tag npaum ntawd. Lawv dai xyuas. Ib pab lawv dai sab tom no rau tom no, ib pab nyob tod. Txoj hlua luv luv tsis tshua ntev heev na. Nws nyob puag tom no na seb. Nyob puag tom cov kaum dawb dawb tom no na yom, qhov twg qhov no. Lawv dai no, tom no. Chaw tsis pob tsuas zoo nkauj sab plaws na. Lawv yuav los ze pob tsuas ntsia saud nkaus pob tsuas yuav vau yuav vau yom. Ub, yam zoo dhia tag npaum na, peb dai os. Thaij no tuaj mas vias tsis tau paub lawv tej pem no zoo thiab. Nej saib yog nej yuav Meskas ces nej tus me nyuam ces zoo nraug ib tug saud tiag ntag. Peb nkag mus hauv, qhov chaw no lawv puas tso nkauj ne? Txhob tso kuv thiaj li zoo thaij rau peb saib tias muaj neeg coob li cas tuaj li cas. Lawv tsis tso nkauj. Ub, xav da dej xwb as yuav cas. Neeg coob coob. Meskas coob kawg ne. Neb tuaj noj peb caug los? Neb hnav xum no tuaj da dej os? Ub, yog tsis muaj chaw thaij. Peb cov neeg txawv teb chaws Amelikas tuaj. Neeg coob no thaij mas ntshe lawv ntsia. Peb mus tom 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 tom. No, kub kub no mas ntxim zoo tuaj da dej tshaj. Ub, kuv nyiam tej chaw sij hawm tso nkoj no thiab. Cov chaw tso nkoj kuv xaiv yom. Lawv pes zaum kiag tsev twg muaj phov, kuv xaiv sis kuv pheej zaum ncaj muaj phov tas li. Peb mus thaij nkoj mus dab tsi mas kuv xaiv xaiv cov tsev kom txhob muaj phov, zaum kiag saib tiag yog hnub nrov saum taub hau tuaj. Kub tiag tiag li lawm hnub no na. Peb los sab pem no na, neeg los coob coob. Kuv daim teb kuv nqa tsheej tsuag tsis tshua thaij li. Yog tej lab lawv muag khoom noj no. Txoj hlua hauv tus ntawd loj cuag pas tu na. Cas zoo dab loj suab los. Ntses tseeb hauv no. Lawv tsis pub los. Ua, nej saib ntses tseeb no tsis lawv dai dej pawg lug na, lawv dai sab pem tag lawv yaj qab kuv tsis caum nej saib. Nej saib, ub, tej tug loj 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 puag hauv. Nws zoo tej nplooj ntoo, tej nplooj ntseeg na. Nws tsis zoo tej ntses li os. Ub, tshav kub tiag lawm. Lub no muaj nev kuv twb leej tau tod thiab. No yog wb na, tshav kub kub yom. Kub tiag. Peb yuav pib ib tug 20 phav nkag los txog no tsis muaj chaw zoo thaij, rov qab tawm. Koj tuaj niag tsig los? Ib zaug no. Yog. Mas tuaj tos no ib zaug. Nkag pem hauv tsis tau thaij rov qab tawm los na. Tej no tej tab laj. Ces pem no lawv muag khaub ncaws no nkaus tsis muaj lwm hom li. Muag khaub ncaws mas yees nkaus. Pem no roob hav. Pais lub peb nrig chaw tshiab thaij. Txog qhov chaw tshiab lawm. Ub, los cov chaw xij pem yog kuv nyiam tshaj tsis tso nkoj li. Kuv nyiam tshaj plaws ces qhov lawv tsis tso nkoj. Kuv tsis tau pw cov teb no dua ib zaug li. Nej saib kuv no kuv npab nauj heev na, tej teb no kuv tsis tau pw ib zaug. Zoo nkauj tshaj. Yus yog tus tuav ces tsis pom yus li. Tsom koob leem no thiaj pom kuv. Zoo nkauj npaum li no. Nyob ntawd nyob pem thaij tuaj. Kuv mus khov, Noog yas, cov tim pob tsuas. Ua txog nrab peg hauv ces. Kuv los zaum ib leeg no, tus choj twb tsis tshua khov, kuv cav khav los zaum thiab pliag. Ib leeg kuv nrov plog hauv qab ntag. Kuv tseem zaum ncaj qhov tshav kub no kuv ua lab nyab chaw. Nej saib muaj dej tha mab xaj tej no ces nws ntws nws los xwb na. Tej dej ces nws ntws nws los tib neeg tsis tau tsim na. Qhov chaw si nkaus lawv tso tseg ib nyuag ntev, tej no nkaus lawv muab tso tseg ib nyuag phob, sis tej no muaj dej tha mab xaj zoo nkauj na. Npau lub roob saud zoo nkauj kawg. Saib tej dej no mas zoo nkauj tshaj plaws. Cas tim no pom tsaug tsaug a. Ua twb tsis tau ntso nkauj li. Ces qhov no peb los thaij ib hu lawm na. Zaj nkauj nrov ces kuv tau muab zaj nkauj tua, zaj nkauj no nws tsis yog rau kuv tshooj na yom, ces tsam ib pliag ho ua li cas nws ho tsis pub tso ntawd thiab na, tsam nws nrov nws tsis yog rau kuv tshooj na, ces nej ho mus pab caum wb zaj nkauj no nyob rau tom tshooj YouTube Molly no na. Zaj nkauj no yuav muaj lub npe hais tias ua tsaug koj txoj kev hlub no na. Qhov no ces yog kuv ib tug nus xwb thiab os, yog kuv ib tug nus thiab ces yam yog nus muag thiab na yom, ces wb tau ntev ntev no tsis tau thaij nkauj ke, nkauj khub no thiab ces muaj ntsis txaj muag twb tsis tshua paub thaij thiab. Nej saib teb chaws no mas zoo nkauj tshaj plaws na, kho kho siab no. Qhov chaw ua si no lawv muab tso tseg, zoo nkaus muab tso tseg los tes ua tso tseg ntev zog no ces tej no lawv twb tsis tshua tu tej na yom, ces nws twb muaj ntsis nphob ces peb thaij nkauj ces tham tuaj thaij dog dig no xwb, teb chaws muaj ntsis nphob na. Ntuj zoo nkauj kawg. Ok, los thiab mas yog neb ua li ko. Ntuj zoo nkauj. Cas los tod nej muab plhus txiag. Cov no hoob nab los ua tsis muaj chaw npog li, lawv tsis xauj li mog. Cov no hoob nab tham mab xaj. Cas koj rau tshav haib luaj yom, koj muaj lub kaus mus rau. Peb los noj mov ntawm ntug dej no na. Ua, laj khiam tiag tiag lawm tim no. Peb nram hauv ib txias lawm. Ib pliag peb twb tsis los thaij saum no. Noj mov tas mas hnav thiab li. Noj mov tas mas hnav. ອັນນີ້ກໍແມ່ນບໍ່? ບໍ່ແມ່ນ ອັນນີ້ແມ່ນເນາະ. ອໍ ສ່ວນນີ້ແມ່ນ ແຕ່ສ່ວນນີ້ບໍ່ແມ່ນ. Peb hauv tej txias no sov. Peb noj mov pas dej hauv, qab pas dej hauv. Ok, xaj tau mov na ces peb noj mov lauj. Peb noj mov hauv no, hauv no pem lawv tsis tau laib thiab. Hauv no lawv laib mas zoo nkauj heev. Peb noj mov hauv no, cov nyuj nrog peb noj hauv no thiab. Yog muaj nyuj no thiab. Peb ua tus ntaiv no cas mob qhov muag luaj li os, koob no na. Cov nyuj pawg lug tej no xwb. Ub, thaj qhov chaw uas Vias lawv tso nkauj. Peb noj mov. Peb los noj mov hauv qab ntug dej no na, nej saib tej huab tej, lub tsev siab tim no los ua tsis tau tiav na, ces tsis tshua tau zoo nkauj npaum cas thiab. Nej saib peb los noj mov hauv no dej ntshiab ntshiab no, muaj cov nkauj no neeg caij ua si, dej ntshiab tshaj plaws nej saib. Neeg kuj tsis tshua tuaj heev thiab, pom me kas coob. Tej dej no ntshiab tas tas txias li txias. Ib yam hais thaum thaij nkauj sab ces pom ces xav muab haus ib pas na. Qhov no kuv thaij peb noj mov ces peb noj tsuag peb mus thaij nkauj xwb no yom, ces kuv thaij tsis tau thaum lawv nqa zaub nqa mov los peb noj los zoo li cas na. Tej zaum nej paub tias noj mov loj li cas, zoo li cas ces tej zaum kuv thaij tsis laib qhov ntawd peb saib ces kuv yog thaij ib ncig hais tias, qhia tias peb los noj mov no xwb no na, ces peb noj tsuag ces peb twb ho rov qab mus thaij nkauj ces kuv thiaj thaij tsis laib cov peb noj mov ntawd na. Teb Amelikas, peb noj mov no tag peb los mus thaij nkauj ntawm no. Kuv yuav thaij qhov no tid no na. Thaij tom no pais. Saib, Hmoob yuav poob lawm, di ncauj pov tam noj mov tag. Muab tus me nyuam cia nrog tus muam nyob. Xav mus txawv teb chaws. Ua yus tsam no zoo yam ib pog nqa ib tsuag, ib tsuag ntaub yees no koj na. Thaij cov tiab nav kas poos loj loj ces zoo li no xwb tiag. Nqa ib tsuag li no ces sua. Nqa ib tsuag no ces sua khib nyiab. Thaij ib nrawb. Thaij qhov no tid. Nkawd peb pais tom qhov. Zoo li cas xwb, yog tias koj hnav cev no mus tag ib sim ne. Txhob muab tso tom plawv kev koj. Ces tsuag nkawd los sawv kiag no. Thaij tas, yuav tau ncaim thaj me chaw ntawm no pais. Ntawm no yog peb. Kuv lub pob tiab luaj av, tsis kuv luaj lawv luaj. Yuav tau ncaim thaj chaw tus dej ntawm Vaj Vias no pais, saib ntawm peb pais na. Peb thaij ob peb tsam nrad ntxiv ces peb pais tsev los peb hnub no ces yog dab tsi, cia me nyuam nrog lawv nyob ntshe me nyuam twb tos tos yus li os. Hello. Nej saib, zoo li puag puag tim ub tid ci dab rhuv xwb na. Peb tuaj tag kis no thaum 7 moos na ces peb tuaj thaij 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 ib hnub no yuav tsaus ntuj no na. Peb tuaj puag nram Vias rau pem Vaj Vias no ces twb li ntawm 2 xuab moos tawm os. Ib yam yog kev luaj ces nws ceev ceev no yom. Peb thiaj tuaj thaij tau ob peb tsam xwb, thaij tsis ntau thiab vim tias ib nyuag qho deb tsawv thiab na. Ces tso tso nkauj yom, kuv thiaj muab nkauj tua kuv los kaw lus no rau peb mloog qhia tias li cas li cas. Peb thaij tsam no tag ces peb twb rov qab mus na. Ok, peb mus tsev lawm yom. Tsev lawm ces li no xwb, hnub poob kiag na no peb thaij kev duaj no ces thaij tas ces mus tsev na. Npaj caum txoj nkauj yuav tawm siab na, nkauj khub na, ntev tsis tau nkauj khub cas khawm khawm. Wb txoj na yom. Wb txoj tab cas kuv ho thaij xwb. Wb txoj koj thaij. Ntawm no sib ntsib rau lub tshiab no tuaj si mas mas pom lawv ua cov ya ya tuaj tim ntuj tim haiv tsav. No ntau mas cov xav caij ib zaug thiab. Mus tsev lawm ntawd.